Sydämlikud tervitused, armsad valgusolendid ja tere tulemast taas Valguse kanalile. Mina olen Kaia-Liisa Reinut. Ja tänase video on pealkirjaga Vabatahte planeet. Miks ma tahtsin sellest täna videot teha? Üks põhjus on see, et ma olen nii palju kuulnud inimeste poolt, kes ei ole nii väga teadlikult, seda, et nad on lasnud endale manustada siis seda vedelikku põhjusel, et arvavad, et nad saavad vana elutajale tagasi. Minule tundub, et neil on aju täiesti välja lülitatud või nad on nii programmeeritud, et neil puudub selline võime näha midagi kaugemale nendest silmaklappidest, mis on nagu läbi programmeerimise inimestele pähe pandud. Et see on üks põhjus, miks ma tahtsin seda videot teha. Sest nimelt, ma usun, et paljud te olete kuulnud seda väidet, et me elame vabatahte planeedil. Elame küll. Ja see on põhjus, miks osad inimesed ei ole nõus endale seda ainet manustama. Ja osad inimesed on. Enamik teevad seda vabatahtlikult. Ma tean, on paljusid, kes on läbi töö olnud sunnitud seda tegema. See ei lähe arvesse. Aga meil on selle poolest tõesti vabatahte planeet, et kui inimene soovib, siis ta annab ise nõusoleku ja sellepärast mitte keegi teine ei vastuta, vaid inimene ise vastutab. Ja see on läbi selle programmeeringu väga peenelt tehtud, et meile on programmeeritud niimoodi, et antud just kui mõista, et see on kõik õige ja väga vajalik, et inimesel siis vabatahtlikult jookseksid sisuliselt, hiljudes jookseksid järjekorda ja laseks endale selle asja manustada. Aga ja siis on osad inimesed, kelle vabatahe on seda mitte mingil juhul teha. Ja need on siis need, kes suure tõenäosusega jäävad siia planeedile alles pikemas perspektiivis seda maailma uuesti üles ehitama. Ja see on ka üks muide põhjusi. Ma olen sellest minu mõelest varem rääkinud Valguse kanalil või olen ma rääkinud oma seminaaridel, et kui sa tahad täpsemalt teada nendest asjadest, millest ma olen seminaaridel rääkinud, siis mul on praeguseks tehtud 7, tulemas on tähendab, jah, 7 seminaari, kus ma räägin kõigest sellest, mis meil on olnud, miks me oleme selles olukorras, kus me praegu oleme, mis on toimunud viimase aasta jooksul taustal, mis on toimunud viimase aasta jooksul ja miks nähtavalt, mis on toimunud viimase poole aasta jooksul, mis ootab meid tulevikus nii-öelda selle positiivse poole pealt ja mis on planeeritud olnud siis negatiivse poole pealt. Et kõik see kokkuvõtte üle 8,5 tundi materjali on nendes videotes olemas ja video ligipääsu lingid, registreerimislingid nendele videote saamiseks on iga Valguse kanali järg kanali video all olevas kirjelduses. Video all on alati kirjeldused, tõtta sa lahti ja saad sealt lugeda ja sealt ligipääsada. Aga vabatahtle planeet on ka, ja sellest me oleme rääkinud, minu mõelest oleme Valguse kanalil, nagu ma ütlesin, sellest, et vabatahtle planeedina need, kes meid aitavad maavälistest olenditest, ei saa sekkuda sellesse protsessi, sest me oleme vabatahtle planeet. Ja piisavalt palju inimesi, me peame ise enda sees leidma selle jõu, selle väe, selle tahte ütelda ei sellele, mis on väljaspool praegu nähtaval. Ja siis saadakse meile appi tulla. Enne ei saada, kui piisavalt suurt massi ei ole öelnud, et ma ei taha seda. Ja see on põhjus, miks üle maailma on miljonite inimestega meeleavaldused pidevalt. Hiljuti just oli Rio de Janeiros, seal oli üle miljoni inimese koos, Londonis oli üle miljoni inimese koos, väga paljudes erinevates linnades üle maailma. Loomulikult te ei tea sellest, sest meediakanalid sellest ei räägi ja kõik, kes üritavad postitada nagu mingi live videosid, need korjatakse ära tsensuuri poolt. Et see on nagu see, mis toimub ja miks nendest asjadest ei ole kuulda, aga
mingil põhjusel jõuavad minuni see informatsioon ju pidevalt. Ja sest ma olen ilmselt, ma olen see vajalik lüli, mille kaudu mina saan infot anda teile. Ja see on sellepärast on see oluline, et me väljendaks täie väe juures enda seda vaba tahet, oma arvamust ja soovi. Ja see on põhjus, miks ma olen postitanud siin Valguse kanalis nii hiljuti selle vabaduse deklaratsiooni, mis ja tuleviku manifesti, mis on siis tuleviku manifest kolm osa, mis on Valguse kanali, selle esimesel Valguse kanali, mis praegu on lukus, selle ja ka videod on saadaval inimestele vaatamiseks. See on suhteliselt alguses. Üks esimesi videosid või ütleme esimese minu mõelest 10 seas, kui ma ei eksi või on natuke edasi, aga suht alguses, kus ma tegin selle tuleviku manifesti ja nüüd selles Valguse kanali järg kanalis, siis seal on siis see just suhteliselt hiljuti eelmisel nädalal minu mõelest avaldatud see tulev või see vabaduse deklaratsioon. Ja see on sellepärast oluline, et meie väljendaks seda esiteks mõttega, sest mõte loob, mõte on tegu ja meie mõtted, tunded kõik on salvestatud ja arvestatakse ja see on energia väljas, kohe muudab reaalsust. Ja ka loomulikult eriti võimas on see välja öeldune, et me väljendaksime seda oma vaba tahet, mida me tegelikult tahame inimkonnana. Ja et seda teeks võimalikult palju inimesi. See on praegu võtme küsimus, et seda kiiremini me saame sellest jamast siin lahti. Sest muide infoks nendele, kes on lasnud endale seda asja manustada, siis vana elu peale me ei lähe mitte kunagi tagasi. Ei negatiivse senaariumi poole pealt, ega ka positiivse senaariumi poole pealt. Seda mina teadsin 1,5 aastat tagasi või ütleme jaanuaris 2020, 7. jaanuaril tegelikult. Mul tuli, nagu ma olen varem öelnud, et mulle tuli teadmine, täielik kindel teadmine, mis on mul siia maani, et meie elu ei saa mitte kunagi olema endine. Ja negatiivse senaariumi poole pealt ei saa ta olema endine selles mõttes, et kuna need, kes on lasnud endale seda manustada, kannavad edasi tegelikult viirust ja on nakkusohtlikud kõikidele inimestele, kaasa arvatud teistele, nendele, kes on seda ainet manustanud, siis nad ei saa reisida. Mis siis, et nad tegid seda sellepärast, et saaks reisida. Nad ei saa väga palju asju tulevikus, sellepärast, et läbi selle, et mõtlemisvõime puudus või nad on lasnud ennast programmeerida ja keelduvad nägemast kõike seda, mis neil üritatakse öelda, siis paraku see on nii-öelda see tulemus ja nii-öelda tulevik negatiivse poole pealt. Aga teadaolevalt siis seda negatiivset poolt ei tule ja positiivse poole pealt loomulikult see kõik jama lõpetatakse ära ja nii nagu ma olen varem öelnud, me oleme väga-väga lähedal sellele ja kui see jama ära lõpetatakse, siis loomulikult me ei saa enam vanasse maailma tagasi. Meie elu ei saa olema selline, nagu me oleme siiamaani elanud orjadena sisuliselt, pangaorjadena, tööorjadena, mis iganes süsteemi orjadena. Ei, me saame elama vabana, vabade inimestena, vabadel maadel, külluses ja armastuses. Ja vabatahte planeedil on meie kohus väljendada oma vabatahet igal sekundil, igal hetkel, mõttes, tunnetega ja kõva häälega. Sellega mina täna lõpetan ja kohtume õige pea Valguse kanali.